Ishiwui Bible wui series kazat hili, book hi kaikhava teo, kaikhava hak. Achon dang hipa book hila haklāk maning, chapter phangā mang. Kha hi ithumna pung akhawui lungli, kala 45 minutes wui lungli lairik akha katam kajiya justice masāpai kaji saklāka. Kachi hāng, kachi mahāngmara kaji. Chiwui ningphaninli peikhavai hāngkatā atamli achon thang chi message chi mihailaga iwui ningli thāda ningli ringphālāk kahai ngasām kakhuipa chiwui mahutli ningli khikhala kathāda stir sāpamshonlaga ningyāng makhung feel sāshon. Matailāk eina hili kapida khalei lairikwui message chi Peter na hāngkashok chithāda horchakta communicate sāhairakha masāhairakhala kaji chi i khalatta ngahānpamshon kajina. Laga achuwui atam chang hili, chikha achu ithumwui thot hilila ana hāngda khalei message china ngayilāk eina mi kaikhavang matuikapai lei kaji chi vāshungda i stress sākha masākhala kaji chi i pā chi phaninglui phaninglui, Bible chi ungpālui, ungphaning phaning phaninglaga iwui ningli tangke mashirarmada thākha achu latluida Bible hili zangra, kha achon thangwui shongza thāda mazatla. Achu matailāk eina Bible hina achon thang kahāng thāda Jishu Khristana okathui eina thuihailaga awui sākhangathabing Peter longna thānlaga pao hāshok mamanda, athum katongala mangayurpamluila ngafuyang eina zatkahai atamli, ana Jishuli zingkum thumrā lāngda ningyāng unglāk eina otram ngathalaga, awui akatang ngasongla nganaiman, mirarla mataisanglaga, achon thangwui zeal chila leifui, leikashi phongshok hāngshok chi leifui. Kha achuva mature sāmeikharda control sākazaksaklaga, impulsive sālāk eina tui mamatuiluimana, ot masālui. Phap tālāk eina Jishuna ali ngakarthuikahaili, Peter na ili leishila da kathumshi ngahān chān. Ngarai kachā question kathum hili, Jishuna thāda ali ot ngarut akha chi latlui latluida kahāng pava, iwui naoyaobingli yangsanglu, iwui yaonaoli mizālu kaji hi. Ana letter khani himang haimi sālala, letter khani hi eina kala achon eina kahāng, Acts wui Bible pam khani himang kapā tharanla, ana awui yaonaobingli thokhavai mizāshapva haimilāka, chirkhavaiva haimilāka kajipa hiya tui himanglila kathei samphanga. Kha matailāk eina hili ana hospital li emphasize sāda khalei pa chiya, rekkakharek kachot kachāng malāk eina samphangkahai Vareshinaobingna rekkakharekwui alungli kathāda ngahānkāra, kathāda nganingra kajipa chi awui khamataiya message. Peter wui mang eina maningla, thāda okathui katonga eina, in general eina ithumna khayang chitharan, mikumowui mirin hiya Job na kahāng thāda, ina phaninglaga mi katongna Vareshila, mavareshila, hi mayāsāra da phaninga. Job na khi hānglei jiakha, "A man born of woman is of few days and full of trouble. He springs up like a flower and withers away. Like a fleeting shadow, he does not endure." Mikumowui mirin hi shanai, shanākahai lungli kachot kachāngna pemtinghai. Kashana kawon thāda ngakarthuilaga thāda ngahuihaowa. Kashana lungli, moment akhali ithum hiya thāda, hithāda zatthuikahai chi, vātangkahaina makhāngmana mirin hi. Hi mavareshibingwui vangla mashungser kaji. Hiwui khamashungwui lungli mikumo kachungkha thuikahai khararchan maningla achu nawui yāshong wuishong ringrumda khaleiya. Ngarai kachā newspaper eina ngarai kachā news, TV li yangda khalei lungli, hiwui khamashungwui lungli mi kachungkha makhāngrarmada, akhalattawui mirin khuikahai, ngasām thuikahai, kharingramli mazangluingaila withdraw sākahai, kharingwui khangayam hi maleila, kachot kachāng ringkashiwui lungli, iwui kakahao, iwui expectation maungkashungwui vang eina, Varivarali mashitsanglala, lura ngaharkhavaiwui vangva, Varivarali machihānlala, phenkhavaiwui vangva, awui ming eina tangda khuilaga, kharinga okathui hili, matailāk eina Vareshinaobing, kakhanang kachot kaji nawuila sharukna. Kala nawui mirinli, nali Varivarana awui naona jihaoda hiwui eina exam sāmira kajiya maphaningalu. Kha hikathā okathui pamli nana pamlaga, nana kathāda okthuirakhala kajipa chiya, nawui choice lei kajila. Achonthang ithumna hāngkahai chapter 1 wui first part li, Peter na kharinga kachihān, a living hope kajipa chi introduce sāmi. Kha living hope hi kali leikhala jiakha nawui shong eina maningla, Jishu Khristana thikhami manga eina Avāvana machutmilaga, nawui kharing chi, iwui kharing chi, nawui shimlui chi awui pāngli ngathumkhami kajiwui apongli ana haophokmihai. Chi haophokmi kahaiwui thili, chiwui azingli, chapter 1 li, chapter 2 li, 3 li, 4 li, passage tharuk hi kakhanang kachotwui maramli sangdalei. Kakhanang kachot hi Jishu Khristali refer kasā hi shini shida zangdalei. Kala Vareshi ithumli refer kasā hi chiko shida zangdalei. Chieina ana hili passage, I mean, passage tharuk matailāk eina kachot kachāngwui maramli mida khalei hila, akhawui maramli mahāngshonmana. Kachot kachāng ngatei ngatei chili ngatei ngateida phaningkhui khavaiwui vang. Kha rimeikap kaji, ana hiwui kachot kachāng matāranglakha, kharinga kachihān kaji maramli kakapi hili, mi kachungkhawui vang katom samphang alungli, Mister Leighton hila akhana. Ana khi hāngkhala jiakha, "It is a fearful thing when a man and his hopes die together." Mi china namang mathihaila, nawui kachihānla thirumhairakha, ngacheelāk kahaina chi. Nawui kachihān chi mathila na thihaipai. Kha mi kaikhava a kathina soda awui kachihānla maleila thi kachi. Vareshibingwui khalada kachipa chiya, chili tākhamei chiya, ithumwui phasā thira, ithumwui kachihānva ringra, mathimara. Chiwui kharinga kachihānwui maram chili, ana hānghai phunglaga, khare ana kahāngpava, nathumwuili kakhanang kachot rāda khalei hi, kharepava khikhala jiakha, ithumli purify sākhavaiwui vangna kaji 6 eina 7 chapter 1 chili first passage sāda ithumli kakhanang kachot apongli samphanga. Ana kahāngpava sināla meina ruiruilaga malinghai sālala, chila shimānra. Sināli meili chuimeikap kasāli aruihon ngasaklaga, machui katābing chiya, khamathingabing. Chui katābing chiya, makashengbing. Nawui mirinli kachot kachāng hina, nali sināli lui khamaring thāda, lui khamaringna kajipa hi kharewui kachot kachāngwui maram sāda hāngchithei. Aya ina shimkhur khanili khararchan sāi, Delhili makapam, ayarli kapam shimkhur khani. Akhava ima kashok. Atam kasāngwui thili ina ali maram hiwui vang holaga khararchan sā. Imakna maphaningkhalei, thuikahai atamli, nawui mirin kachot kachāng atamli Varivarana nali reveal rāsāmilaga ningkashi khami atam ara zingkum 10, 15 kahaora. Chiwui eina arui zatkharā lungli nawui shongza kathāda leikhala da ina ayali ngahān kaja. Ina chithāda ngahānra jiakha maphaning thatham dila maphaningsāmana. Kathāda ina hi chungmachumalaga chili leisākhavai ngahānphungli, imakna ngahānhaoda ina ningtharlāk eina hāngga. Ashiwui khararchan achuwui hāngchithei. Ayawui khararchanpa chi ina kharenda hānghaira, kathāla ithum phaningungpai vai. Atam akhali apreiva anina Varivarali seihā sālaga otpam poda Varivarana otpam mithui. Varivarana otpam milaga pheisā income kateokha chungkha china gari laokhavai anina phaning, shim sākhavai phaning. Shimphung chi thuizanghaira, gari lokhavaiwui kachāng chi target chi leihaira. Kha hiwui khangarān khangayeiwui alungli, Varivarana hokhuikahai, Varivarana somilaga shāngkhangasak ani khanina, Varivarali miranpa hi mathāda mamirarthumana. Chieina iramli wukhananglāk kahai katongawui rot khamarat otshok chili, iramnao chishat kathang ngathor akhali thihao chili, awui avova, apreivawui avāvala thi, akatuivala thi. Chieina apreivalila naomeina kakap chi hili kaplaga, amikwui shongli shokthuihao. Chieina awukli kakap chi akhari chi zatlaga kathi mathiyava kala mailāka pong akha lei. Apreivali ngahā mamānlaga, chātham hānglaga, pressure cooker ngokhailaga, awui amathik hi tara kasāna kaphurolaga, awui hengluihaina chi. Chieina plastic chi, apan plaster chi sanglaga, doctor bingna ngahālaga, ara thengkhoklaga, apāngnao chili khara eina hokhailaga, kateo ngathāpai kajina, sheba sāmamānlaga, shimli, scooter tholaga phungli, kayāngli mani ashi shim kayāngli ungkonglui sanglaga rātekluihao, pāng tekluihao. Thāda ship kasā chotlāk kahai moment akhali, ashili Varivarana nganailāk eina nganingkhami atam lei. Chi kakathuma accident chi thili ana iwui shimli lamfelli phararāsā. Ana ima, i nali khararchan sāngaida, kazātla marāyangkar. Varivarāwui mangāli, i Varivarāli hatkahai lei, ipreiva mi khani. Atam akhali pheisā kaziplaga shim gari lokhavai haisai. Aja chi katonga shichinhailei chiwui tungli lupā kachungkha leiman sanghailei. Kha hiwui alungli Varivarāna inili matuikhami chiya, awui, ali sāmiran chi inina kasāli ningmaong thuikahai. Kala iniwui shimlui, iniwui mirin, inina semkāki da kaphaning hi muiya kaji hi phaningkhuihaira da. Ana pheisā kakhuila khuirārāsāda, awui pheisā chi, chichangli ina TBL wui coordinator sāsāda, Khambalda Andro missionary akha, apreiva chi accident shoklaga, malak eina sāsui leisāhaoda. Awui pheisā chi khuilaga Khamballi horālaga, hithāda Varivarāli kathei shimkhur akhana, Varivarāli lakrālaga rākhami pheisā hi, nashiwui ngahāvaili shichinlu da khami tharan, Khambal chila soso zaphao, pheisāwui amount wui vang maningla, kachikathā situation, ashiwuili ahonda ashina chonmeida khaleina. Kachiwui lungli phaningkakhui chi, awui ningli kachungkha ringkaphā, ina aya shi remind sā tharan ana phaninga, ima kha mikumo hiya ningshinai chang da ana hāng. Khiwui vang khala jiakha, thāda pilot thuihai, ngaveng thuihai, ngaveng thuihaida ajala, aja chang hi preiva hi, chātham hangpai changda lei. Thuikahai kachāng atam akhali, maringkaphā leikhangarok vang eina preiva hi church makāluimara da church makāla pamda khaleina. Tasei ali maringphāsālala, Varivarā eina nani relationship, ini relationship meisei da hānglala, chieina awui apāng shong, akha shong chi, kachong lamthemna akha shong chi rāthihao, mangthupailui, ngasheihaoda doctor li kavākha, kazāt maleilākmana jihaowa. Chieina seihā sāmamānlaga, athum hāngphat hāngyā kahaiwui thili, khanong akhana singmilaga ara, railaga, aja hi chātham hangphok haira ko ima da ana aya khararchan hāngchithei. Ina hāngda khalei pava Varivarāwuili shimlui samphangkahai awui naongarā, ithumbingli Varivarāna kayākha leishida mayutmikhala jiakha, kachot kachāng kharā hina inili refine sālaga, mapairek ngasakmana, mayairek ngasakmana. Ithum kachungkha hi kula kashi rāhaira jiakha, ina kharing chi mashungthura, mai kashi samphanghaira jiakha, phāda leifu kaji akhava, ya Varivarā, thālala iwui mirin hi, ishiwui mirin hi, kathāli da wuklung kapeo kaphok kajila kaphā leifuisa. Ithum kachungkha Vareshinaobing hi kazāhaiwui thili, thihaiwui thili, chi maningakha shimānkahai, ot shimānkahaiwui thili, phaningkakhui akhava leilaga commitment akha milui milui kaji hila, Peterna kahai pava, hi refining process li shimo, ithumli refine kasā. Khangatei akha eina khangachek chi Rinyaphi Bombay li pamda lei. Ina awui maramlila awui testimony mathālāka. Akha shimān maning, athum kathā khalei hi ringphāna kashila, awui kachotli maphungchonrarmana. Kha awui shākhi chi kannanai. Ava Italy naoli fuvālaga aphar hi, achon dong haptali, ava medical doctor, jahazli kazat. Korea li leilakha heart attack rāsāhaida, emergency eina yongvālaga ashi lakh shāda chishat chang chi. Operation sākhuipaira da hili khuiunglaga Bombay li collapse ungsāluishithaida, kakhane pa chi operation a sāluishit. Ana i doctor na, ili hospital li makhuivālu, ili masāchila, ambulance rāhaila masāchila sāmi. Kathālala awui chotna haida preivana ikara, nali ina leishilāka, na ili malung mavātlu. I nali rāngasakngaina phalunga chieina i khuivā phalungra. Anaomayarana avāva akui chili pamlaga, Varivara ishāvāli makhuipai phalungra, ishāvāli makhuituipai phalungra kaja machingsakpaimara da popammi chimo. Ina Rinyapina hāngda khuivālaga, operation sālaga success sāsai. Ana hāngda ojā, Vareshi kasā hi ringphānai. Iwui kachot kachāng hi vang ningshinai. Iwui seihā kasā Varivarana ngahānkāmi, Varivarana shimlui lan mavātngasakmana asi. Kha aja chang hi ara chili thenghaida, hili akhana makhalei atamli shimo ana hāng. Kha chili rāshokmi chi, akhana, akhana horālaga, khuisālaga kathāda ngarānmikhala matheimana. Kha iwui ringphāmeikap kaji i gaharna aja Varivarali mathālāk eina misanghaira. Chieina i gaharali ina hāngda khaleina, i gahara, ara i thilala mihaira da ana hānga jiko, thikhangai va maningla. Kha awui ningyāng khaung chi, ana agaharali leikashi hi, awo eina ana Italy leikashi hi, ina nathumlila hāngchitheira, kashungna changkhat. Tangkhul preinao akha sāda, anili, avoli, Italian naobingwui ningli makhavātda shimkhur chili khavāt khalei thāda feel rāsā ngasak hi, shanaopa hiwui kakashunga acham aram hi shimkhur hina kahao ngasak kaji. Tayali khararchan sālaga, iwui ningli kachungkha ya rinyapi appropriate sā makasāla matheimana, kha nawui testimony khareilila arila ja. Iwui khararchannao eina mina kannaiakha, hāngkhalailo khikha mathāmana. Awuila hāngshok khavai vangla maningmana, kha ina kahāngva, nava kathāra do, nashiwui ni chi avāvala stroke sulaga ngahāda khalei. Machot kaji maningmana, chara matā kaji maningmana, makhangashei maningmana, tension makhalei maningmana. Kha tension khangasheiwui lungli chiwui outcome va chi, nana ya Varivara ningkashi chi paini ja, chukmachi yanglu. Psalm number 34 hi Davidna kakapina. Ringkaphā atamli kapikahai maningmana. Khangachee kachihui akhawui experience wui thili ana Psalm 34 hi kakapina. Ana khi hāng do, iwui morchai hina Vareli masotmichingra. Iwui malei hina Vareli sotchikatchingra da khangateibingli ngahotlaga rālu, Varivarali masotmisa. Khi sāhao. Ili ngacheelāk kahai thikapai apam eina Varivarana kanshokmiya. Vareshinaobing, nawui kakazāna, nawui khangachee china, nawui kathai china, nawui fail kasā china, nali Varivarali ungnai ngasakmida leiakha, tanarkahai akhala malei. Varivarawui mangāli Varivarana tongkhangasak, nali mathākhangasakwui apong akha chiya. Hikathā kachot kachāngwui alung hili ithumna khalei tharan, Varivarali phaningunglaga, Varivarana sāmathā kharit khami kaji hi khamataiya akha lei. Aja ithum hili pamda khalei katongali ina chungchung sāngai. Kathāli nawui mirin chi yaileknada maringalu. Yanglānadala maringalu. Vareshiwui mirin hi yanglālāk eina ringkhavai maning. Yaireklāk eina ringkhavai maning. Nali purpose chi Varivarana milaga target chila, nawui target chila theingasak, destination la theingasaklaga, chiwui shongfawui destination chili vākhavai zatda leilaga, nana mirin nawui purpose chi mathāda mashichinla ringphāphā kaji hili leishi katheiya maherhailāk kajiya, phaningung ngasakching kaji Varivarana ithumli refine sākhami ngavai. Chieina Peterna kakhane chili, chapter 2 chili kakā chitharan, ana hili khi hāngda leikhala jiakha, thāda 11 wui eina pāphokpai kajina. Kha matailāk eina 18 wui eina 25 wui alung hiliya, kharam kazatbing kho ithum hi, kharam kazatbing kho. Naram maningma kho. Chiwuivang eina, ithum kharam kazatbingna kharamli matailāk eina ot sāda leilakha, miwui azingli, awungawui azingli, governor wui azingli, akhava akhawui azingli da rinsit eina, Varivarali makatheibingwui azingli ot sāda khaleibingli hānga. Ithum Varivarali seihā sālaga, ithum kayākhana, ina aja government wui otpamli nganingda khalei hi, Varivarana khamina kaji mayālaga chiwui shākhili kharing kayākha zangkhala matheimana. Ina exam kapilaga ina kathemwui vang eina samkaphangna. Khangateili kahāng maleisāthuda hili hānghaida hili samkaphangna, chili ka. Chi maningakha Varivarana iwui talent bing shichinlaga chāmeikap kaji apamli kachipamna, Varivarawui presence li kapamna da phaningkhala matheimana. Kha Varivarawui nao akha sāda, kazingramwui shimlui khalei nao akha sāda, kharam hili nana hunlaga lui changtāda leilakha, Varivarana phaningngasakngai pa chiya, Varivarana pamngasakngai apamli, mipa chiwui azingli na ot sāda khaleina kaji pa hiya, Peterna kahāngva phaningngasakngai. Chieina hiwui phap katāwui lungli, nawui akhava kaikhava mathāra kho, chi Peterna kahāng. Athummangli khayā mashilu. Nawui akhava kaikhava maphāmara kho. Makaphā chili mayālaga, makaphā chili conform sālu kachi maningmana. Kha na makaphānaobing, sākashinaobingli ngayur kapam chitharan, na Vareshina kachi phaningunglu kajipa chi remind kasāna. Ishiwui aja thanmida khaleiya Tao Sangreisoi, awui mirinli shimkhurwui preigaharniwui leikashiwui experience mang maningmana. Varivarana awui experience hānglāk ngasak. Aja ana kākahai promotion hi makāranglakha, ana parliament li ot sāda leilakha, thāda phaningsang khavai chi akhalattali limit masārarthumada, ngayā mipikahai atamli, apreivali thanlaga, pastor wui shimlila rālaga khayā rāsāna. Vareshinao akha sāda, hiwui trials wui alungli, Tao Sangreiso longli, ithumwui church li, mi akha sāda khamathābingli mathākhamei kayākha zangra khala se. Ina kaphaning ya, thāda khayangmangli maningmana, innocent la ina thei china akha dala. Kha kachangkhat thangthangwui khangashik khangasanglila phālāk kahai mina kajina ina kahāngpa. Kha hikathā phālāk kahai milila, ot sākhangarum akhavabingna makaphā chitharan, chiwui shitkasā kachot kachāng chi, innocent kasā victim thāda khāng khangasak atam leiwo. Kha hiwui alungli, ani khani preigaharniwui pangshap chi khangateili maleisāmana. Anina police li hānglaga court li kavāpa china maningla, Varivarawui court li rālaga, Varivarali seihā rāsālaga, awui mirin hi mathang mathang Varivarana kaseirā khamina chi mamalaila ot sāda khalei. Chonthang ina ngahānkatao, kathāli kara, ringphāmeida the, da iwui kaphaningli ya, kayākha marar ngasakmei do ali, kayākha prepare sāngasakmei do. Situation chili, ina kaphaningli, ali chotngasakpaina ali yuida maphaninglāk sāmara. Kha Varivarana lumashanmida honda, ali khayui sāngasakta. Amangrala, iwui kaphaningli maningmana. Ot kateo kahak maleimana. Nana nganingda khalei apam kachivali sākashi akhavabingwui chili, Vareshi ithumwui ngakheikhang eina ithumna thāda chukmachuki kaji akhamang chiya, hili khi hāngkhala jiakha, "It is commendable if a man bears up under the pain of unjust suffering because he is conscious of God." Chipa chi Varivarana leingasakngai. Thāda mashunwui vang mamatuisa kaji maningkho. Ina khangatei akha ishiwui church li phaningkhaung chi, Tao Ngamwui apreiva, sister akhali, atam akhali akhavana cham mamathāmada, panglāk eina thāda stress leikhangasak atam phaning. Ishi board chairman wui eina meeting sālaga ishi kuplung ngayā huilāk eina ini shimli ungtharan ana, "Ojā, ishiwui shimli ungsa," ji. Ye ungphāzāsa jiakha da, hei da surung jina. Kha seihā sāngarumkhavai leisāsa. Kha ina kahāngma, Ojā Varengamna hili apreiva sāda, apreiva akhana ot sālaga, mamashung kaji akhava akhawui, thāda rekakharekwui lungli apreivana phungda khalei hi, ana board wui meeting li pam mamānlaga share sākhalawui ningli. Apong khangateina maningla, seihā kasā eina. Laga ani preigaharni Vareshi akha sāda, mikumo akha sāda, rākashireiwui, rākhamashitwui kachotli leilala, hanunglui, hanunglui kaji area kajiya, Varivarali seihā sālaga, sāran sākhavā katong chi seihā sālaga sāvā kaji. Varivarana ngachonmida phaninga iwui kaphaningli. Ithum katonga hi hiwui trial chi, mina mahāng matheisermana. Kha leiser kajida. Hiwui alungli Vareshi akha sāda, ithum hi makhamakhao, Vareshi akha sāda, ithum makhamakhei kajipa chi, Varivarana ithumli sāngasakngaiwo. Aja hili pamda khaleiya akhava pa maninglala, call center nao kathāli ot kasānaowui eina, even nana parlour li ot kasāwui eina, nana school li, college li ot kasāwui eina, nana government li ot kasāwui eina, ithum katonga hi hapta akhawui lungli tharuk tang ot sāda khalei kho. Hiwui lungli, nana Vareshi akha sāda, na khipākhala chi alungwui azak chi kathā chitheikhala chi hi, ithumwui vang darkar sālāka kaji hi, Peterna chitharan, ngaphuyang eina zatda khaleibing chili phaningngasaka. Kakathumali chapter 3 wui verse 8 wui eina 18 hilila matailāk eina Ana hili, kachot, kachāng, kakhang kaji hi, nali chithāda refine kasā makhaning. Kala nali chithāda miwui azingli ot sālaga Proholi conscious sālaga khang chi mangla maningla, kha nawui kachot kachāng samphangda khalei, rekkakarek samphangda khalei hi, nali shākhi kaji kha, nganingkalaga bold sāda shākhi sākhavai vangla samphangngasaka. Ithumwui apostles bing, athum 12 hina, mirror chi mataisang mamānlaga mathang mathang kathi china matailaga lastly, John hi naolāk eina kathili zanga. Saint John, awui apostle akha hi, kaja awui pheisinli ngashunlaga akhalattana khanā eina nganākhuilaga tamkakhui akha hi Polycarp na, Smyrna wui bishop na hai. Ana ot sāsālaga 156 AD atamli, Vareshibingli thāda mathālāk eina systematic sālāk eina rekkakarek atam kapang kapanglaga strategic sālāk haiya, mibing chili tukkhuilaga shaothat atam chi rāhaoda, a zingkum 80da apā 6 kairasai. Vareshinaobingna Polycarp li target sāphalung haora da theihaoda, ali ngathummi kahaina. Kha khangathum apamli pamlaga, awui ningli ringphālāk eina ngathum kazat maningmana. Khisāda i khangathum pao hāshokra khala kaji tākam eina ali tukkhui ngasak haoda. Laga tukkhuilaga, ashi proconsul pana ali arena akhali khuirālaga mi katonga Vareshila mavareshila kachungkha chi, Vareshili mavareshili kachungmei. Mirror chi yanglaga apāng maparngaimana, ali marekngaimana. Chieina Polycarp li ashiwui in charge pa hina kahāng pao sai, awo, nali marekrekngaimana. Shangkha kathaila leida lei, meila leida lei, raikhaila leida lei. Na akhamang thāda sāhaolu jo. Na Jishuli mashitsangmana kaji chi hānghao. Asia Minor li ali mavareshibing, pagan bing hina ali atheist phok kaji. Khiwuivang khala jiakha athumwui meomali khokharuma shitkasanga Varivara chili ana mashitsangda apali opposite eina atheist phokmi. Ithumwui Varivarali sākashimānapa kajipa hi awui mingli chithāda ngayao khamina. Chieina Jishuli hatlo san, zingkum 80da apā 6 kashunglaga, kuingatokla khangazan ungkahai, phasāla khangazan ungkahai, ninglila malung mapingluiki kaji, khararnaopa, bishop pa hiwui ningli khangachei maleilāk khala chili nganinglaga, ana sai, khisāda ina chi hāngra khala sai, i chi mahāngrarmara. Chieina, hey, paina na makhuilu wo. Nana kahāng manganākha nali meithing leida khalei hina mei eina thotthatra kho kasā ana khi hāng. Nana thotki kaji mei hi kasāna kachuira kho. Kha katang mavaila chuiki kaji meiwui maramli ana matheina kho, chihai phunglaga ana, ta nana sāki kaji sālu, delay masālu. I mangacheilākmara jihaoda Polycarp na kahāng sā. Criers khani hokhuilaga, raivao kachang khani hokhuilaga, yarui katongli kuingasaklaga, Polycarp na Jishu Khrista hi lei kala ali shitsanga, kala emperor li mamayāmana kaji declare sāngasak kahai thili, mi katongna thing chi khuirālaga, mathang mathang semkailaga thingwui, azingla thing china khorkā hili kānganingsak, side katonga chi thingna khorkālaga, thao heisanghailaga, mei chi chotki kajipa china mei chi singla ngarai. Polycarp kasāra hina tungli kānganinglaga, khangachee maleilākla, awui khanaowa seihā chi sāngasaklaga ana amen kahāng tharan, mei kachichot tharan, manui chui kazat tāda khalei chi ana kahāng thāda, kasāngkha machuila chuithathao. Kha chiwui yangring kahai chi Vareshimang maningla, mavareshibingnala ning sāchina haoda, Asia Minor li chiwui atamwui eina rekakharek chi atam kasuka rāngasāmhao. Kha chili chili leikasā khangatei shitkasangbing chi malung pingmeikharda pao kasā kahā, hākashok chi zatthuili haowa jida. Aja nali chuitāda khalei, ili chuitāda khalei, Varivarawui mangāli Varivarana lumashanmida jishika, apong akhali ithum hi kala shishikle. Church li khokharum kharā hi iwui ngachang makakā makhaning opposition kayākha maleimana. Varivarali worship sāki kaji shungkhamhaida, rekrekhaida, worship masāpaimara kaji maleimana. Athumwui atamli Varivarāwui aming mahāng khangasak kahāngwui vang eina rekakharek kaji ithum atamli maleikachang mate. Kha chikathā situation chilila, Peterna hāngda khalei pava, hikathā situation hilila, Varivarāwui rekakharek hi kharā chitharan, hi witness sākhavaiwui opportunities ne kajipa hi khuilu kajipa chi chithāda hāngchithei. Aja ithumwui ngachaili, ithumwui India lila, ithumwui church li makashok vang eina khangatei khangateili rekakharek samphangserda lei. Cambodia li samphangda lei, China li samphangda lei, Syria li samphangda lei. Laga samphangda kaji hi mashat khanganao maningla, akuiranglaga, phadokli sanglaga, yaruina kasamshoklaga, hiwui alungli athumna Varivarāwui mingli shākhi kasā hi masuitālākmane. Chiwui mathangli ithumna chapter 4 li kakā tharan, apam khani kachot kachāngwui apongli, 1 eina 6 chili akha zang, kala 12 eina 19 chili akha zang jide. Matailāk eina 12 eina 19 chili ithumna khuingarumse. Hilila hāngluishitda lei, iva naongarābing, mamatakhak haialu. Kakhanang kachot kharā tharan mamatakhak haialu. Khiwui vang khala jiakha, nathumli hiwui vang eina hokahaine jimo. Akha Vareshibing ya khanangkahai kahola, chotkahai kahola. Apong akhali ma. Kha khiwui vang khanang jiakha, ina lairik mapāngaimada fail sākhavai kakhanang chili maningmane. Ina ot masāngaimada thaikahaiwui kakhanang chili maningmane. Ina sāran chi sāda, Vareshi akha sāda, maringlāk eina nganinglaga, Jishu Khristana ithumli thimilaga, chigatmilaga, kharing shokkhangasak thāda, khangateibingli nganao khangasak, chuikā khangasak chili, chigat khamiwui sharuk kaphung chili, nala ila zangki kaji. Chonthang Tao Namthanna matuikahai Bible passage, Philippians chapter 3 chili, matailāk eina verse 10 li Paulna kahāng chi, ana khi theingai jilo, ana theikhangai chi Varivarāwui huikhami chimang maningmane, ringkashok chimang maningmane. Kha huikhami ringkashok ngatangkhami chi lungli ana khāngkahaiwui kachot kachāng chi eina tangda sharuk khuingaiye jida hāng. Chuilāk kahai ningphanin. Ithumwui mirinli Jishu Khristawui mingwui vang eina nana kachot kachāng kaphung, hili mibingna nali ana kahāng chi, "If you are insulted because of the name of Christ, you are blessed, for the Spirit of glory and God rests on you." Aja nana Varivarāwui paokaphā hāshokda, Vareshi akha sāda mashunglāk eina, pheisā kazā officer akha chili pheisā makazā officer akha kapam hi, nana pheisā makazā vang nali masot mamilāka shi. Kha nali transfer sāhaoda, nali rekhrek. Nana ithumwui alungli chakkashi leihaira da, nawui theikakhui vang na vāvao kahok hi, nali otpam katatki shi. Nana kaphā khamashung chi conviction akhali kasāwui vang eina masot samphang shonra da maphaninglāka. Nana Vareshi akha sāra da mathālāk eina kasāwui vang eina nali mina masot michingra jila maphaningalu. Paulna khili khi hāngdo jiakha, "In fact, everyone who wants to live a godly life in Christ Jesus will be persecuted." Jishuwui mingli nana kachangkhat awui khamashung pao hāshok kaida hākashok chitharan, nali rekrekra. Khamashung tui khamatui vang ho. Kaphā sāsa da propose sā vang ho. Kaphā sāra da kasāwui vang nali rekrekra. Kha Peterna kahāng pava, matakhak kahai maleimana chili. Chiwui vang nali hokahaina. Rebekahna laa kapkakhui laa, atam atamwui ithumwui hili laa kasānaoli sāngasakngai. Okathuili kakhanang kachot, ili yarkahaila Proho da ana laa kap. Phungra, phungra. Cross chi ana phungra chi ali khangachonmilu chi. Miwui tui shāda ana hāngda, thāda maishi kapai mang chi. Miwui mai yangda khayā kapai ma? Hikathā Vareshiwui alungli pammamanlaga ot kasālila, awui mik khangapeowui vang lumashanmiki kaji mahutli, amai chakashiwui vang phaningmiki kaji mahutli, mathākhameibingna yanglaga mashatfui. Ana phungda khalei chili ngavengmei ngasakki kaji heirora. Kha ana kahānga, phungra, phungra. Proho nana pangshap khamilu. Kha miwui khamashat kachot hina, Proho ili nana nganai ngasaka. Awui laa chi Varivarali thuklāk eina theikahai athum kathā hi ithumwui vang kachungkha katom sā. Oswald Sanders na hānga, a okathuili awui lairik mi kachungkhana pā, Vareshinaowui kathāna sāda awui model hi mibingna shikhui tamkhui. Ana hāngda Vareshi akhawui mirinli chotmeikap kaji, energy chungmeikapta sap kasā kaji hi miwui criticism hi akhana chi. Kha ana kahāng pava, kha hiwui chotmeikap kaji hina, Vareshi kathāna sā, Vareli leishina sā, awui humility li hina chāngyang ngasaka chi. Vareshiwui ot kasāli, ithumwui home missionaries bing, ithumwui mission field li zatda khaleibing, ishi church wui einava, ishiwui board member bing, council member bing, ishiwui care group li zangda khalei ithum katonga hi atam atamwui masharan tuishai, masamphang kharan kathā khamashat samphang, ngachang chat khangasak, aphei rit khangasak, ningsuitā khangasak. Kha Peterna kahāng pava, mamatakhak haialu chi. Khiwui vang khala jiakha, nali ili hiwui vang hokakhuina chi. Leikashibing thākha ithumwui vangva escape route khangatei, excuse khangatei malei. Mikumo sāhaoda ithumwui ringkhanga kachotwui lungli, miwui khangasheiwui tui eina seihā sāsālala, na vālui unglui, vālui unglui jilaga, solution khangatei khi leido? Consolation khangatei khi leido? Tekhamatei khi leido? Varivara chili nana kala ina pamkasang chi maningthurakha, kala awui mingwui vang eina kakhang chi maningthurakha, chiwui vang eina awui akatang chili, so then, those who suffer according to God's will should commit themselves to the faithful Creator and continue to do good. Apex. Himang lākla, vachi mi akha sāda, ach Tangkhul church mang lākla, Delhi li kapam mang lākla, Bombay mang lākla, Thawai mang lākla, Somdal mang lākla, nana khalei apam chili kajina. Kha iwui theikakhuili, chikathā chieina mamuthuihaila, Varivarali kachot atamli ithum pangshap maningla, ali mikasang kaji hili, inili Varivarana shokngasakngai mirin chi, chili rāshok kaji haida. Akatangali, ana chapter 5li, awui passage 6 kapā hili, 10 eina 11 hili, ana khi hāngluishit khala jiakha, ithum hiliya katang makhangavā tekhamatei, Jishu Khristawui lungli katang makhavai tekhamatei chiwui vang ithumli hokhui haina chi. Chieina kashinakha, kashinakha chi ana phaningungngasak chi. Kashinakha mi kaikhana zingkum 20 pet mangathāla, ngahuihuilaga thikahai mavai. Mi kaikhana kachāng 3 akhak mashokla, kazālaga thilaga ngavai. Thuikahai katong hi yangkhung tharan, kashinakha ser. Mirin atong chi, kakazā malei, kakhanang maleilākla hāngchishatmilala, kashinakha mang. Mirinli akha chida makazākhuila, khaksui ngasāmlala, kashinakha mang. Katong hi Peterna kahāng pava, kashinakha mang. Chieina awonli chānjam sāi. Bible li, Bible li chānjam sāi. Longthui kahai kongli, kalali chānjam sāi. Rākharapbingna awui kapem chi, kapharli chānjam sāi. Chiya, kashi mirin chi. Inina arui ringda khalei apam hili, karan kharinga pai do. Ukhrul Church li pastor sāi hi thāda hapta khalo maleilākla, mathālāk eina sāpaida sāida, zingkum 10 masāpaiki jihaida, zingkum 20 masāpaiki jihaida. Nana kashunakha course akhawui fail sāwui period wui khangachang ship kasāli pammi, kachāng 6li, zingkum akhali zingkum 6li lāngda khāngpairala? Kha khangateiwui vang maningla ana khāngpava. Kaphā kasāwui vang kakhāng kashakmangna. Jishuda nawui vang chotmikahai, khanangmikahai hi sākakha, nali chiwui vang khanang mamānlaga tekhamatei phongshoklu da na kashāngkha makhanangpaimana kaji. Kala iniwui kakhanangwui ringkaphā pa chiya, atazan pa chi. Singin Tantakwui Ojā Victor la laa katheilāk. Awui laa hi thāda tune khamathāmang maningla, ala awui mirinli struggle kachungkha sāmamānlaga ina kaphaningli, Varivarawui manglāna kasakmida. Ashina kakap laa kali mathālāk kahai chiya, Jishu ngasoda i ram kazat, kakhanangwui chara shimma. Kakhanangwui chara kashimla? Kakhanangwui chara shimma kaji hi, ngakheikhang kahai experience akha samphanglaga, ngakheikhang kahai atazan akha leilaga, ngakheikhang kahai manglāwui ngachon khami samkaphang mi maningla, kakhanangwui chara kashim mangavāna. Laga laa chili ana kahāng pava, ili theivā ngasaka, kachihān ram. Peter na chapter 1 eina ithumli hānga. Nathumbingli mikahai shimlui chi hi kho, living hope. Living hope chili theivālaga ngashanlaga, kakhanang kachungkha rālala, makhangi kachungkha samphanglala, chara tālala, shimma da chukmajālu. Kakhalat leisera, shimānkahai kakhanang maningmana kachina. Aja ithumwui alungli mi kayākhana marakhali Varivarali yangkālaga, theivāser kaji Varivarali matheivākharar chaino akhawui vang eina nur ngaharlaga, athang imakshina hāng thāda, chiwui maringkaphā vang eina hiwui matek vang church makāra khipāwui tākhanar. Chiwui kachāng chi Varivarali mangarumkakhuiwui atam shimānkahai sāhao. Varivarana leishimi, rāmayutmiluishita. Ithum mapaireklāka. Kha Varivarava ithumli serious sālāk eina okthuisak. Tangkhul Church Delhi li leida khaleiya shitkasangabing, church li hithāda preaching kasā hina akhana. Kha iwui khangachān kachungkha lungli nathumwui vang, shimlila haptawui lungli, church member bingli Varivarana ngayurmi khavai, church member bingli Varivarana somi khavai, mamuthui khavai, manglā china katommi khavai chi seihā sāmilāka. Ithum Varivarawui mangāli kharam khavā thāda khami thāda kashinakha okthuida leilakha, Varivarawui mangāli kachot kachāng phanglaga, awui vang sheba kasāli ningsuitāhai masālākasei. Kachihān ram chili ngashanlaga pheikārsei kaji hi ina nathumli aja shunshun satsanghaina. Varena somiserranu.